Este programa es presentado por Inverfin. Jo, hallo leewe Frind, hia sent wie wada fa eene scheene Rund toom Teeräden Mate. Vondoag hab wie ons Marietje Theis enjelot, waut ons äwa äare Oabeit, waut see en Puerto Casado haben, vetalen woat. Aulsoo, welkom hia, Marietje. Jo, daut es scheen, die hia to haben. Kaust ons eemol een bät äwa die vetalen, wäa du best, waut du deist? Jo, ekj sie Marietje Theis. Ekj wia met Dokta Adam Theis befriet. Dee es em April verjen Joa jestorwen. Un wie hauden eene Missionsoabeit aunjefongen. Ieescht fungen wie mol met eene School aun, met een Internat. Un aus wie daut foadich hauden un daut äwajäwen kunnen aun Komitee, dan fungen wie en Puerto Casado aun. Soo. Sea scheen. Un doaräwa well wie vondoag uk mea hieren. Oba wie woaren ieescht eemol fa eene korte Paus gonen. Soo bliewt doabie, daut woat een interessauntet Thema hia vondoag. Sent fuaz wada trigj. Los electrodomésticos Beko, además de facilitarte la vida, te llevan a conocer Barcelona. Sí, con la compra de un electrodoméstico Beko, podés participar del sorteo de cinco viajes para conocer Barcelona y vivir la experiencia de ver jugar al Club Barcelona en el Camp Nou. Y recordá que de acuerdo al tipo de electrodoméstico que comprás, generás más cupones y chances de ganar. Encontralo en los mejores comercios del país y para más información ingresá a beko.com.py. Representa, distribuye y garantiza Inverfin Saeca. Record Electric te ofrece soluciones de vanguardia en el tratamiento de aire comprimido. Compresores a pistón y a tornillo de la marca Atlas Copco duran más y te acompañan por mucho tiempo en el trabajo. Record Electric, soluciones electromecánicas integrales. Te esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Mueblería Paraíso, para construir y amueblar la casa de punta a punta. Muebles rústicos y finos para la cocina, el comedor, para la oficina y la habitación, para la sala y para el campo. Cepos, balancines, maderas para corral, construcción de casas prefabricadas de madera e isopanel, como también puertas, ventanas y cielo raso. Mueblería Paraíso. Fabrica y vende en Loma Plata, sobre Avenida Central. Doa sent wie wada von Rund toom Teeräden Mate, vondoag met Marietje Theis. Un Marietje, jo, dien Maun storf deed aul ver ziemlich väle Joaren, haud ekj soo vestonen, interessieed jie aul fa veschiedenste Missionsprojekten, jo. Jie haben aul veschiedenste aul aunjejräpen un jedonen. Un waut bewäacht junt eejentlich, soone Missionsprojekten to doonen? Well, toieescht mott ekj sajen, ekj hab emma een Hoat fa de Veloarne jehaut. Wan emma ekj Menschen bejäajend, dan fruach ekj mie, Mensch, woa ekj dise opp em Himmel noch mol wada seenen? Un ekj hab emma eene Leew fa dee jehaut, jo. Un met däm Senn fungen wie uk mol met de Kjoakj bie onse Fans aun to buen. Un späta dan uk de School, jo. Un wie haben eefach aule, emma mien Maun wia uk soo, jo, däm interessieed soo Buen, jo, soo, kunn wie soo, Typ soo fa Projekten moaken, jo. Jo, jo. Jo, daut, bie june Fensta haud jie uk, daut rant uk noch, jo? Jo, jo. Eene Kjoakj un een Internat. Daut fa Kjinja? Jo, doa sent, es eene School met Internat, dee hab wie mol aunjefongen to buen. Un späta es daut fa ons finanziell een bät schwoa wort, dan kjeem de Spense Watsi un sach daut doa. Un wan hee doa een Internat un jerat fält, soo dan bood hee aun, hee wudd doa noch mol een vernünftijet grootet buen. Dan bood hee doa een grootet Internat un daut, de School, dee rant doa emma, jo, sea fein. Wie haben een sea feinet Komitee, dee kjemmren sikj sea om de Oabeit doa. Un von dan, aus wie daut Komitee haben, feelen wie ons een bät loosjeloten, daut wie aundret aunfangen kunnen, jo. Un soo, wie wieren mol aun 7, 8 Joa trigj, wieren wie mol aus Famielje doa en Puerto Casado toom Ausfluach. Un ekj sach doa, woo de Kjinja opp de Gauss romranden un aun de Sindachsmorjes, woo de Väta späd Meddach ieescht mol oppstunden un de gaunze Heef, dee wia eejentlich voll Beadusjes un Buddel un soo. Un daut bewäajd mie domols sea, daut ekj docht mie soo, waut haben dise Kjinja fa eene Tookunft, jo? Un doa bäd ekj dan to Gott: Gott, wan du west, daut wie hia eenes Doages waut doonen fa dise Staut, dan wies ons daut. Wie wellen wellich sennen. Wie wellen wellich sennen, dise Staut halpen, daut dee Jesus finjen. Wiels ekj mucht uk, daut dee veendat woat. Un besonda, wiels onse Grootelren doa aunjekomen sent, jo. Daut es je de, daut sajcht Jesus en Josua, wo ihr euren Fuß aufsetzen werdet, das Land will ich euch geben, jo. Un aulsoo, daut meent bie mie uk em Jeistlichen, jo. Aulsoo, hee woat ons de Staut jäwen, un daut wie dee jewennen kjennen fa Jesus, jo. Un soo, eenes Doages kjeem daut soo wiet, daut wie daut Launt haben kunnen un wie fungen doa met de Oabeit aun, jo. Un Oh, Jesus säd ons en, waut es et, Matäus Kapitel 6, denkj ekj, wua hee dit Biespel jeft, hee sajcht, manche Menschen, dee haben goode Uagen, manche haben schlajchte Uagen. Hee sajcht, wäa een goodet Uag, dee haft, dee es voll von Licht, wäa een schlajchtet Uag haft, es voll von Diestanis. Mie wort de Varsch mol sea wichtich, aus ekj vestunt, waut daut bedieden deed, jo. Daut een goodet Uag to haben bediet, daut wie de Noot rom ons seenen kjennen un doa waut met unjanämen doonen, jo. Een schlajchtet Uag haben es, wan wie de Noot rom ons seenen un doa oba nuscht nich met doonen, nich, jo. Un soo doaropp han hee dan mol de Mission doa en Puerto Casado aunjefongen. Jo, wie fungen doa aun, wie fungen doa eefach aun met buen un hauden soo onse Ziele. Wie muchten doa ieescht mol met eene Kjoakj, Kindertagesstätte un Radiosenda un soo aunfangen, jo. Un hee jeef sea väl Schwierichkjeiten emma, jo. To gooda Latst wort wie uk en daut Launt, waut wie erworben hauden, daut wia von La Victoria, jo, oba wie kjrieejen dan oba Dokumenten von La Victoria, jo, soo daut wie doa frie wieda oabeiden kunnen. Un aus wie de Menschen daut dan sagen, daut wie et werkjlich iernst meenden met dän, dan fungen dee aun uk, dee wieren je froo uk, daut mien Maun dän Oabeit jeef, jo, un doa wia von Cambyretá, de Valerianus Chela, dee funk aun uk met to oabeiden doa un deed een Missionoa utsenden doa han. Un funk uk aun met dise von Jukum, de Missionoaren, waut doa en USA un Hawaii utjelieet worden, dan deed hee emma Gruppen doa han senden. Un en Werkjlichkjeit funk je daut dan met disen Bram Buitenhuis, dee fua daut ieeschte Mol, dan haud wie doa eejentlich noch nuscht, ieescht mol met eene Grupp doa han jefoaren, jo. Un dee hauden doa sea väl erläft, Wunda erläft, un woo de Menschen op wieren doafäa, jo. Un dee sent nohäa dan eene fresche Grupp doa han, doa muak ekj dan aul met, jo. Wie jinjen dan eefach von Hus to Hus un fruagen de Menschen, waut an fälen deed, un auf wie fa an bäden kunnen, un doa bekjieed sikj eene. Un eene es noch vondoag noch miene Frindin, dee haft sikj doa domols bekjieet. Dee hab ekj späta noch een Hus jebut un dee es vondoag noch sea jlekjlich. Daut wia domols eene sea niedergeschlagene, soo eene tief besorgte Fru, soo sajcht see. Un vondoag haft see een gaunz aundret Utseenen, jo. Un wie haben doa dan uk eent jeholpen met Goades, Wintergoades un soo. Un soo toom Biespel dise, dee holp wie dan uk met Mauschedrot, Koffe, Dee un daut see doa dan kunn een Goaden moaken un dan kunn see wachentlich, kunn see fa 70 bat 80.000 äaren Saloot vekjeepen, jo. Un see sea, sea dankboa, wiels see un äa een Jung sent en äare Famielje, waut sikj bekjieet haben, de aundre sent uk noch nich, oba see es emma de Hopninj, daut dee aula woaren, jo, daut see sikj noch aula woaren entscheiden fa Christus, jo. Un, jo. Wow, aulsoo daut eefach uk opp eene praktische Wajch dan, waut jie dan doa de Leew von Jesus Christus wiesen. Un nich bloos prädjen, sonda ekj hia uk rut uk dän to lieren, dän to wiesen, woo waut jedonen woat, jo, dän to Schekj halpen met veschiedenste Sachen, em Hus, em Goaden, un soo wieda. Sea interessaunt. Wäa organisieet daut eejentlich? Ooda wäa haft een Team, waut daut organisieren deit, waut sikj doarom kjemmren deit? Na, ieescht deeden mien Maun un ekj daut hauptsächlich auleen, soo met de Oabeit un soo deed wie auleen. Wie hauden doa atelje Hiesakjes jebut, jo, un, oba dan bilden wie een Komitee, un daut Komitee es sea stoakj hinja mie uk. Okay. Un wie trafen ons rejelmässich, jo, un soo daut halpt mie sea, daut ekj foa doa nu uk ea mol han. Ekj sent emma Menschen, waut mie metnämen doa han, waut doa jieren wellen mol een poa Kjoakjen haben, un dan nämen dee mie met un wie gonen toop dan eefach foaken von Hus to Hus un besieekjen de Menschen, jo, un dee sent jeweenlich sea op de Kost fa daut Bäden, jo, un dee sent eefach unjarecht, jo. Väle sent sea strenj kathoolisch, jo. Un, oba ekj stoa, woo op dee sent to horchen, woo dee daut lieren deist, jo. Ekj saj, waut wichtich es, daut maun nich daut ieeschte aunkjemt un dan sajcht, aulsoo, du motst nich de Virgen Maria aunbäden, du motst nich dit un daut, jo. Aulsoo, maun mott dan ieescht mol de Leew, aulsoo, brinjen, daut woo sea Gott an leeft un woo dee goode Pläne met an haft un woo dee an uk well werkjlich ut dise Oamoot rut halpen, jo, daut Jesus es jekomen fa ons von däm Fluch to befreien, jo, von däm totalen Fluch, jo, von Oamoot, Sind, Krankheit un aulem, jo, waut daut aula toop haft, jo, un dee sent sea op to horchen, jo, mie es daut väl to weinich Tiet, waut ekj doa hab, waut ekj doa meent, doa soo rundgonen, jo, dee luren aul emma no mie, wan ekj doa sie un daut ekj kom, jo. Jo. Selfstvestentlich, de Kjinja, dee luren uk emma no Jeschenkja, jo. Jo, jo. Un daut es een gaunz grootet Ziel uk, waut jie doa met haben, jo. Doa mott wie de meist waut äwa räden, wie gonen eemol fa eene korte Paus un dan sent wie wada trigj fa de näakjste Rund em Terrain. Los electrodomésticos Beko, además de facilitarte la vida, te llevan a conocer Barcelona. Sí, con la compra de un electrodoméstico Beko, podés participar del sorteo de cinco viajes para conocer Barcelona y vivir la experiencia de ver jugar al Club Barcelona en el Camp Nou. Y recordá que de acuerdo al tipo de electrodoméstico que comprás, generás más cupones y chances de ganar. Encontralo en los mejores comercios del país. Y para más información, ingresá a beko.com.py. Representa, distribuye y garantiza Inverfin Saeca. Donde hay energía, están los grupos generadores Resa de Record Electric para su hogar, negocio o industria. Garantía y respaldo técnico las 24 horas del día, los 7 días de la semana. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Vamos en un híbrido autorrecargable que genera su propia energía infinita. Vamos en un híbrido autorrecargable que genera su propia energía infinita. Vamos en un híbrido autorrecargable que genera su propia energía infinita. Vamos en un híbrido autorrecargable. Híbridos autorrecargables Toyota. Energía infinita, posibilidades infinitas. Doa sent wie wada trigj toom Terrain Mate. Un eene scheene Norecht, waut wie ons hia aunhorchen doonen von een Woakj opp Puerto Costal. Oba uk noch eene aundre Norecht, waut wie junt muchten wiedajäwen, daut es Beko. Beko, daut es eene europäische Marke von Hushaultsjeräte, dee eene von de baste Technologien aul äare Produkte aunwenden. Un Beko, daut kaun maun bie Inverfin finjen. Aulsoo, bie Inverfin, doa finj jie Beko. Soo, Marietje, jie haben doa dan aul veschiedenste aul erläft un soo wieda. Un du sajchst uk, daut jie doa aus Grupp von Jucum, jo? Jo. Haben komen, waut dan evangelisieren doonen. Jo. Woo brinj jie daut dan doa unja, ooda woo funktioniet daut doa met dän? Na jo, wie haben hia väl jebut. Eene Kjoakj un een Container haft mien Maun mol jebut. Un daut es een Radiohus. Un dan sent doa dree Wonhiesa, jo. Oh, okay. Eent es een Duplex, daut sent twee komplette Hiesa met jieda twee Schlopstowen, jo, un een grooten Ätsaul, jo. Oh, okay. Un doa wonden dee dan, jo. Un doa worden dee dan uk Äten jejäft, bewoschen, aules, jo. Un von doa ut gonen dee dan wieda, dee bliewen nich bloos en Puerto Casado, dee gonen, doa es je daut Schepp La Misericordia, met daut nämen dee sikj foaken aun un dan foaren dee runt, jo, un met däm Schepp un aun de Kaunt vom Fluss, ooda dee met Valle Mie un aulewäajen bewäajen dee sikj om aul dee Jäajenden doarom to erreichen, jo. Un de Javier, daut es ons Missionoa, dee haft sea goode Kontakten met aul de Pastoren uk doarom, jo, dee organisieet daut dan aula, daut see doa dan aulewäajen nengonen kjennen un missionieren, jo. Un daut sent, von wua komen dise? Dee von hia komen, daut sent Bibelschüler, dee gonen entwäda en Hawaii ooda en USA, en Kansas City to Bibelschool. Un wan dee utjelieet haben, dan woaren dee utjesent. Un dan woat jefroacht, aulsoo, dee motten doaräwa bäden, Gott froagen, wua west du mie han senden? Un dan komen dee dan, jo. Un wan dise Grupp, waut hia dan no Paraguay komen, soo aus ekj daut vesto, dee komen daut ieeschte bat Cambyretá. Daut met däm Valeriano Schela un ekj jleew met däm Bram Buitenhuis, dee deed daut krakjt, de Grupp, un dan von doa ut worden dee foaken nochmol soo een bät väabereit un dan von doa ausjesent, jo. Un daut es aule tweede Moonat onjefäa, waut dan eene Grupp kjemt, jo, no Puerto Casado, jo. Jo, dee kjennen dan oba lang nich emma Spaunisch, nich, nä? Ooda? Dee haben emma, doa sent eenzelne mank, waut Spaunisch kjennen, un dan brinjen dee Äwasatasch met, jo. Waut Äwasatasch. Jo, daut es interessaunt, jo. Jo. Mol nich Uträd tweschen saten, nich? Jo. Okay, interessaunt. Waut hab jie doa noch fa Pläne, wan jie en de Zukunft nenkjikjen, dan waut mucht jie doa eejentlich aules erreichen? Na, en Werkjlichkjeit jeit ons daut, doamet es met Almolonga. Almolonga es je mol de Staut, waut von eene oame, vekomne, gottloose Staut es je eene Gottesstaut jeworden, jo. Un daut saj wie emma, wie muchten daut Puerto Casado uk soo woat, daut Almolonga, daut daut transformado woat, jo. Eene gaunze Endrunk fa de gaunze Staut. Jo, aulsoo nich bloos em Jeistlichen, em Ökonomischen, jo, en aulem, jo. Un maun sitt uk aul sea väl. Ekj saj emma, wan ekj dan 7 Joa trigjkjikj un soo langsom waut daut doa jejäft haft un auleen daut, aulsoo de Reinheit von de Staut es en Aunfank, daut wia sea, sea jriees, uk de Gauss, wie haben hia uk een Hus aum Fluss. Un de Gauss, dee wia soo sea jriees, emma dan beräd ekj de Kjinja mol, wie wudden mol Strassenreinigung moaken. Ekj wudd Melltuten metbrinjen von tus un ekj wudd eenen grooten Ama Ice Cream metbrinjen un wan see met mie toop wudden de gaunze Gauss rein läsen, dan wudden wie nohäa toop Ice Cream äten, jo. Un daut deed wie, hab wie tweemol jedonen. Daut haft dee motiviert. Dee doonen nu väl, doa woat nu väl Gauss rein jemoakt. Un ekj mott eefach stonen äwa de Intendent, dee es sea opp Reinheit nu, jo. Dee vesieekjt sea, daut de Menschen sellen de Staut rein moaken, jo, rein hoolen, jo. Daut es een Städ, du best jo schlemma, jo? Jo. Een bät kjlien, daut es nich mol soo waut Grootet, nich? Jo, wan maun een poa Mol Kjinja met de Lada jäwen, un daut es de rajchte Idee, de rajchte Loosschubs, well maun sajen, jo. Un wan Gott doahinja steit, dan, jo. Un dan nutz ekj daut dan uk emma ut, dan vetal ekj an fuaz de Bibel un woo sea Jesus an leeft un woo dee Pläne haft met an un woo see met Gott räden kjennen un soo. Daut sent soo de feine Momente emma, jo. Jo, jo. Un, wow. Wow. Daut kaun ekj mie soo väastalen, oba dan, oba daut sent dan oba gaunz groote Ziele. Ekj meen, Almolonga, väle haben veleicht mol von Almolonga jehieet, wiels daut gaunz, gaunz oam aunjefongen haft, jo. Un sea väl Alkoholismus wia, jo. Jo, mea Jefenkjnisse wieren, daut es aula toojemoakt. Dee haben kjeen Jefenkjnis mea. Un de Produktion, dee es hia soo groot, von de gaunze Welt komen dee doa han un bewundren waut dee met jun Launt, jo. Un dee seenen hia daut Launt bloos, jo. Dee seenen daut un Gott jeft sienen Säajen doatoo, jo. Un soo daut wie daut en Puerto Casado, fang wie daut aun. Jo, dee fangen, soo toom Biespel daut Javier, dee haft dan nu met eene Heenazucht uk aunjefongen, met, na, bäta jesajcht, nich Heenazucht, met Heena toom Eia lajen, jo. Okay. Aulsoo 200 Heena hab wie doa jekoft fa däm, dee deit uk met Goades, jo, hee es en Kontakt met dise Mana von hia von de Kolonie, waut doa uk aul met Indiauna Zippel aunplaunten doonen. Un dee brinjen am doa uk, haben am doa aul eemol jebrocht. Un hee säd, hee kjricht nu soo eene fresche Sendunk Zippel. Hee muak sea reed, jo, ekj wia doa latst aun, dee muak groot reed, jo, dee haft dan sea feinen Goaden haft dee doa aul, jo. Un see haben sikj uk een Komitee jegrunt, von waut see woaren von de Municipalidad un von de Gobernación ut uk unjastett, jo. Un daut halpt an sea. Un doa sent de mieeschte, jo, dee von de Komitee sent dan Christen, jo. Un daut, mie es daut interessaunt, es de Javier aulewäajen Kontakten moakt. Hee es eefach sea beleeft doa. Dee sent sea, jo. Sent doa uk noch Agronomen un soo wieda, waut, Jo, hee deit met een Techniker, jo. Okay. Waut, dee es in sien Komitee bennen, jo. Okay. Un dee halpt am doa sea, jo. Sea goot. Ekj stal mie soo väa, fa soone Oabeit aus daut, wudd uk goot Rum sennen, uk bloos aus een Jedanke, om ekj hab Agronom, Missionoare, jo, eefach, jo, Persoonen, waut doa äwa Agronomie, äwa Ackerbau un soone Sachen Kjantnis haben. Daut es eene rajchte Jeläajenheit fa dän uk, doa waut to halpen, jo, doa waut to deenen. Ekj jleew uk, like, daut wie daut too sea limitieren opp daut Missionsoabeit, daut es von Jesus räden, prädjen, jo. Un oba soo aus du sajchst, daut es aulahieescht, motten de Menschen aun sien Läwen seenen, jo. Jo. Un saj ekj, ekj wudd jieren seenen, daut mol mea soone Mana un Frues, waut opp veschiedenste Bereiche jelieet haben, daut see daut, dän Bereich wudden utnutzen, jo. Om opp dän Bereich uk Menschen to halpen un doaderch Jesus no dän to brinjen, jo. Jo, eene aundre Sach, waut ekj doa saj, waut maun sea goot kaun doonen, es toom Biespel de Frues, met dän, dee vesaumlen, wan maun doa een Saul haud. Toom Biespel doa dicht bie ons, doa es, haben wie, doa sent dise groote Jebeide, wua dee sajen, doa sent de Mennoniten, haben doa mol bennen jewont, de ieeschte Nächten, aus dee doa wieren. Okay. Dee sent soo vekomen aul, doa wonen oame Menschen bennen. Mien Maun säd emma, dise mucht ekj noch mol oppoabeiden, doa mucht ekj krakjt fa Frues groote Saul, daut dee de Hauntoabeit lieren kunnen un äare Hauntoabeit vekjeepen, soo, jo. Un dan fa de, un dit es de Jeläajenheit, wua dee dan utnutzt, wua dee dan lieren deist, jo. Jo, jo. Jo. Un jo, doa sent väl Ebenen, wua maun kaun, jo. Un ons näakjstet Ziel es nu, doa oabeiden wie aun met de Kindertagesstätte, jo. Okay. Wie wellen mol langsom aunfangen, Schritt fa Schritt, jo. Un wieda späta hab wie uk een Plon, uk doa noch mol eene Bibelschool to buen, jo. Aulsoo, ne, doa to lieren, jo. Un wie haben eefach uk goode Resultaten met dise Missionoare von Jukum, dee, latst fua wie doa de Menschen besieekjen un de Javier, dee haud ons een Bilt jeschekjt von een Jung, dee wia von kjlien aun aus een Vegetal jewast, jo, dee haud emma bloos jeläajen, jo, dee haud am aus een Baby emma besorcht un soo. Okay. Un dee haud am to dise Vesaumlunk jebrocht, jo. Aha. Dit woat hia een bät too spannend, too interessaunt. Soo, wie woaren eemol fa eene korte Paus gonen. Aulsoo, meist woat wada doonen, oba wie hia woat eejentlich met disen Jung waut jeworden sennen. Aulsoo, bliewt doabie, wie sent fuaz wada trigj. Los electrodomésticos Beko, además de facilitarte la vida, te llevan a conocer Barcelona. Sí, con la compra de un electrodoméstico Beko, podés participar del sorteo de cinco viajes para conocer Barcelona y vivir la experiencia de ver jugar al Club Barcelona en el Camp Nou. Y recordá que de acuerdo al tipo de electrodoméstico que comprás, generás más cupones y chances de ganar. Encontralo en los mejores comercios del país y para más información ingresá a beko.com.py. Representa, distribuye y garantiza Inverfin Saeca. Que la tecnología se adapte a tus necesidades. Record Electric te ofrece los sistemas de automatización y accionamiento WEC, ideales para aumentar su producción en la industria y para la seguridad en sus instalaciones del hogar. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o en nuestra casa central de Asunción. Jo, hia sent wie wada toom Terrain Mate un vondoag dise gaunz interessaunte Jeschicht, ooda Erlebnisse, waut Marieke doa opp Puerto Casal erläwen deed un erläwen kaun. Un soo, Marieke, du vetalst krakjt daut dise Jugendliche sent daut, jo, waut von Jukum komen deeden, un dee hauden opp dise Jeläajenheit fa soon Jung jebät. Un waut wia dan jeworden? Daut wia, saj noch mol, de Jung, dee wia jelämt, jo, ooda? Jo, daut wia, dee wia von kjlien aun, soo een, dee säd emma, soo een Vegetal, jo, soo een, Dee kunn nich mol sienen Kopp hoolen, dee kunn sikj nich, aulsoo dee wia gaunz schlaup, jo. Aha. Un dee brochten däm to dise Vesaumlungen, jo, wua dee, un dise Jugendliche, daut wia de väaje Grupp, dee wia werkjlich eene, ekj wudd sajen, eene sea tief Gleubje, jo, un sea, un dee hauden soon Metleet met däm kjlienen Jung jehaut, dee hauden sikj aun dän jekjneet un fa däm jebät un eefach jeroat un, wow, un dee haud sikj aunjefongen to bewäajen, dän Kopp to hoolen un soo, un dee funk aun langsom bäta to woaren. Aus ekj doa dan daut näakjste Mol opp eene Vesaumlunk wia, un dan vetalden see mie von däm Jung. Dee wudden dan een Jung brinjen, dee wia gaunz schlaup jewast un dan dieed et uk nich lang, dan brochten dee däm. Un dan deed hee aul selfst met däm Foastool foaren, jo, dee hilt sienen Kopp stiew un kjikjt aulewäajen rom, jo, un see wieren gaunz bejeistat. Un see säden, see hilden aun em Jebäd, see jleewden, Gott haud daut Woakj en däm aunjefongen, dee wudd daut wieda doonen. Un latst eemol dan roopt de Javier mie aun un sajcht hee, dee wia nu daut latste Mol wia dee aul hinja em Rollstool jegonen, daut sent een poa Quadra, bat wua dee bat to de Hauskreise kjemt, dee wia hinja em Rollstool jegonen, dee wia dän gaunzen Wajch äwa de Quadra jegonen, jo. Wow. Un dee sent sea mootich, dee woat langsom bäta. Nu aus wie däm nu kort besieekjen deeden, aus ekj doa wia, dan sach ekj, daut kjrieech daut siene Kjneeen, daut von soo lang lijen, dee sent een bät stiew. Un ekj wees dan, wie sullen Physiotherapie moaken met däm, jo, met de Kjneeen, uk met de Feet, daut woat je däm uk dolla halpen, jo, dee wieren sea mootich. De gaunze, sent twee Hiesa, twee Nobafamiljes, waut doa soo toop wonen, un dee haben sikj aula bekjieet, ech dit, jo. Wow. Wow, wow. Eefach mol soon ieeschtklassjet Niee Testament Wunda, jo? Jo, gaunz jenau. Daut jeft et vondoag dän Dach, oba waut jleefst du eejentlich, wuarom jeft et, jo, ons hia wie eejentlich weinich mol soo waut hia, jo? Waut denkjst du eejentlich es de Grunt? Wie sent doch aula Christen, wudd wie sajen, jo? Wie sent eene christliche Jesellschoft, oba wuarom hieet maun eejentlich weinich von soone Wunda? Na jo, ekj jleew, de Ongloowen es een bät groot. Wuarom jinkj Jesus mol von Nazaret wajch? De Ongloowen wia soo groot, jo. Un wie jleewen jo emma, de Tiet von de Wunda es verbie. Un dee es nich verbie. Daut haft noch nich, sajcht noch nich en de Bibel, daut dee verbie es. Daut, Jesus es deselwja, uk vondoag, jo. Un dee schekjt de Jinja domols ut, got un heelt de Kranke un wajkt de Doodes opp un drift de Dämonen ut. Un daut vondoag es deselwja Roop aun ons aula, jo. Un daut es waut dise Jukum Missionoaren doonen kjrieen, jo, wan dee doa rundgonen, see foljen eefach disen Roop, jo. Un see haben eefach eene groote Leew fa de Menschen doa, jo. Un Javier säd, dee haud eefach jeroat, woo de väaje Grupp, dee doa hauden wajch must. See hauden sikj veleeft eefach aun daut Volkj doa, jo. Wow. Wow. Wow, oba daut Ziel, waut jie jesat haben, es to sajen, daut es eene Veendrunk en de gaunze Staut. Eefach eene gaunze Staut, waut eene Endrunk erläwen deit, wua een groota Deel von de Menschen Jesus erläwen, ooda eejentlich de gaunze Staut en Senn Jesus erläwen, jo. Un de gaunze Erwakjunk, daut es eene groote Oppgow. Een grootet Ziel, waut jie jesat haben. Waut, ekj kaun mie soo väastalen, daut woat een Prozess von väle Joa sennen un väl derchhoolen, meen ekj. Waut jeft junt disen Moot, soo waut hia, soon grootet Projekt ooda soone groote Vision auntogonen? Na jo, waut mie halpen deit, daut ekj äwen Komitee hinja mie hab, jo, daut ekj uk wieda jedonen moakt hab, doa, daut gaunze, jo, un daut Komitee es sea positiv, daut unjastett mie sea, jo, daut, wie trafen ons rejelmässich un ekj haud uk de Jeläajenheit em Februar no Kansas City met to foaren met eene Grupp fa een Evangelisationsseminar un doa wort ons aula bejeistat von doa en Kansas City, doa es een House of Prayer, aulsoo een Gebetshaus, wua Tag un Nacht jebetet woat, jo. Un Gott eefach aunjebät. Un daut Menschen doa väl Wunda aul erläft haben un daut wie doa wudden etliche Mol hanfoaren. Un soo, wie fuaren doa dan uk eemol, ieescht eemol han un daut wia werkjlich wundascheen, doa to sennen, jo. Un daut es eene aundre Atmosphäre, jo. Daut es sea scheen un doa woat eefach aunjebät, de Menschen daunzen doa fa Jesus un dan kjeem uk de Moment, wua dee säd, wie wudden doa hanfoaren un dee wudden äwa ons profezeien, jo. Un doa wia wie aula sea bejeistat von, waut dee wudden äwa ons profezeien, jo. Un ekj wia met twee Frues dan en een Saul un dee bäden dan un fruagen Gott, waut hee äwa mie to sajen haud. Un daut bewäajd mie dan sea. De Fru, dee säd, wie seenen, woo Gott die, genau soo wie Kjennigin Ester beroopen haft fa een kjlienet Volkj. Wie weeten nich, om waut fa een kjlienet Volkj sikj daut haundelt, oba dee haft die beroopen doafäa un wie seenen, woo hee diene Kroon oppsaten deed un woo de Heilje Jeist met die jeit un aule Wäaj, wua du han jeist. Un du deist doa onbedeutende Dinja mank en dit Volkj un du sitst veleicht goanich em Senn, oba Gott sitt daut aus waut, wua hee die to brucken well, om dit Volkj siene Leew to brinjen. Un daut bewäajd mie sea un daut wia mie mol wada soone Bestätigung. Gott haft ons doa han beroopen, jo, un dee well ons doa brucken, jo. Un daut wie nich oppjäwen, sonda leewa mea Menschen bewäajen daut, wiels doa es väl Oabeit. Un mie es emma soo, doa musten väl mea junge Menschen von onse Medd. Wiels daut es je krakjt de Staut, wua onse Menschen aunjekomen sent. Dee haben je onse Menschen oppjenomen. Un dee hauden je krakjt soo kunt een Volkj sennen, waut dee rechacieren deed, jo, waut dee opplänen deed. Oba dee wieren doa welkom. Un aulsoo sach wie daut eefach aus, sach wie daut aus eene Oppgow, daut wie doa haben dee de ieeschte Boden beträden. Aulsoo hauden dee doa must gooden Samen seien, jo. Oba ekj jleew, to dee Tiet wisten onse Menschen daut nich, nä? Un dee kunnen uk nich de Sproak. Soo sent wie nu schuldich trigj to gonen un dit Wuat to brinjen, jo, dit Evangelium to brinjen. Un ekj jleew, krakjt met Kindertagesstätte, Schoolen un soo, jo, wie daut sea fein. De Javier, dee es nu doabie, dee but ieescht mol en Tinglado, dan well hee daut langsom toobuen. Dan well hee aunfangen met 100 Kjinja Äten jäwen, jo. Un dan nu opp ieescht mol eemol de Wäakj, jo. Un dan kaun hee de Kjinja dan daut Wuat brinjen, aulsoo von Jesus vetalen un soo. Un hee es en Kontakt met Jesús Responde, jo, dee unjastett am uk doamet, jo. Wow, daut es een interessaunta Jedanke, jo. Daut, doa hab ekj selfst, mott ekj sajen, noch niemols nich werkjlich soo äwa nojedocht. Daut es, wua onse Vorfahren nenjekomen sent, jo. Doa sent wie welkom jewast, onse Vorfahren haben dee doa welkom jeheeten un soo, ekj jleew, ekj wudd doa gaunz met enstonen, wie sent schuldich. Ekj jleew, wie sent schuldich, nich mau eent, oba veleicht aula ieescht mol doa. Un dan oba uk soo väl aundre Städen en Paraguay. Doa es soone groote Noot. Un wie haben soo väl to jäwen. En onse Jeselschoft es sea väl, waut wie to jäwen haben. Nich mau bloos em Finanziellen, wie haben soo väl Kjantnis, waut wie wiedajäwen kjennen. Wie haben finanzielle Help, waut wie jäwen kjennen, waut wie beeden kjennen. Un wan wie doamet aunfangen woaren, dan woaren see sikj uk opmoaken fa daut Evangelium, jo. Ekj jleew, eent von onse jratste Fäla es veleicht, daut wie, wan wie dan denkjen, dan aun daut Evangelium rutbrinjen, dan well wie bloos fuaz Missionoaren rutschekjen, jo, daut see dan aula prädjen sellen. Un ekj jleew, wie wudden, denkj ekj, väl effektieva sennen, wan wie doa wudden met aundasch aungonen. Un ieescht mol daut, waut jie doa en Puerto Casado doonen. Ieescht mol dise Menschen deenen, jo. Ieescht mol de Menschen halpen, doa dän em Finanziellen to Schekj halpen, dän met Schoolunk un soo wieda to Schekj halpen. Un kjikj mol, wan wie nu Schoolen oppstalen wudden un dän halpen wudden, to goode Lierasch to komen, christliche Lierasch. Waut fa een Enfluss daut nich kaun opp de Kjinja bewirkjen, jo. Oba mie bejeistat daut, daut du sajchst, daut jie uk met Kjinja uk muchten, de Internaten, de Schoolen un soo wieda fa Kjinja. Ekj jleew, doa kaun maun soone groote Endrunk en de Tookunft nenbrinjen, jo. Wie motten emma en de Tookunft denkjen, nich bloos nu, jo. Soo, wie gonen noch eemol fa eene korte Paus un dan sent wie meist fuaz wada doa un muchten noch een bät hia äwa, wie eejentlich uk kjennen met vewekjelt woaren met soon Projekt aus dit. Veleicht kjikj dit ooda veleicht uk irjent een aundret. Waut ha wie doatoo biejedroagen, om daut Gott sien Rikj derch ons kaun wieda utjebreet woaren. Aulsoo bliewt doabie, wie haben eemol eene korte Paus. El Chaco se maneja con el poder de la tecnología de Hierros y Metalúrgica Friesen, innovando infraestructura agrícola de alto rendimiento, cuchillo flotante 100% efectivo, gama de maquinarias e implementos agrícolas para el trabajo forzado del campo y caminos. La producción demanda efectividad que solo Hierros y Metalúrgica Friesen lo garantizan. Calle Becker, casi Tres Palmas, Loma Plata. Ahora, nuestras mascotas tienen una gama de artículos especiales, así como alimentos balanceados para razas caninas y gatunas. En la línea de talabartería, riendas de todo tipo de monturas, de fino acabado, para el caminar firme, botas y zapatones. Agroveterinaria Fernheim está con vos. Avenida Hindenburg, esquina Chaco Boreal, Filadelfia. En el lugar más estratégico de Filadelfia se encuentra ECOP Oeste de la Cooperativa Fernheim, ideal para la carga de combustible en general, con servicio de carga rápida, lubricantes, gas, carbón y un surtido de productos en el salón de ventas. Lo atendemos preferentemente. Somos ECOP Oeste de la Cooperativa Fernheim. Jo, doa sent wie nu fa onse latste Runt em Terrain hia met Marieke un tweemol äwa Puerto Casal, waut gaunz scheen aunrierent es. Menschen, Jung, waut doa aul gaunz eejentlich oppjejäft woat von Menschen, jo, waut doa aus een vegetal, saj wie dan opp Spaunisch, schwieet, waut sikj nich mea bewäajen kaun, un nu aul wada gonen deit. Un dan noch sea väl aundre Wunda, du hast mie uk aul vetalt von daut noch aulahaunt aundre Wunda aul passieet sent, jo, doa hab wie leida nich Tiet fa aul dise Wunda ons auntohorchen, oba dee sent werkjlich. Un dee passieren doa uk. Un dise Missionsoabeit, Marieke, ekj saj, daut es eene sea wichtje Oabeit, waut jie doonen, oba daut woat uk nich waut Leichtet sennen, nich to trakjen, nich, jo. Un soo veleicht sent manche von onse Tohorcha, waut sajen, na, ekj wudd eejentlich interessieet sennen, om een bät mea doaräwa to weeten, ooda dit veleicht mol to seenen. Veleicht mol uk mol doa no Puerto Casal to foaren, dit mol selfst to seenen, wudd veleicht interessieet sennen, irjentwie mettohalpen. Waut fa Wäaj kaun maun doa sikj eejentlich bedeeljen bie? Na, ekj hab een Hus aum Fluss un ekj vepacht daut aun Menschen, jo, wan dee dan mol han foaren wellen, om doa een Wäakjenenj sennen, ooda mol etliche Doag mol entspanen foaren. Un daut waut ekj doaraun vedeen, daut bruck ekj dan en de Mission, jo. Un neulich haud ekj doa krakjt eene, daut es eene Künstlerin, jo. Un ekj docht mie soo, hopentlich veleeft dee sikj doa, daut dee eenes Doags trigj jeit, om de Frues doa mol to lieren, jo. Aulahaunt Kunst un soo, wiels doa sent bestemmt väl veborjene Künste unja dän, waut niemols jewakjt woaren, jo. Un soo es daut aundre. Ekj denkj mie foaken soo, ekj hab nu em Senn doa een kjlienet Huskje to kjeepen, wiels ekj oppbeoabeid, jo. Un ekj denkj mie foaken, wan ekj doa kunn wäm kjrieen, waut doa total bliewen deed, uk met de Goades, dee halpen met Goades, toom Biespel Ieedbäa, waut doa uk sea fein doonen. Un krakjt uk Sipplen mea. Un wiels doa sent Frues, dee sent sea wellich, dee muchten. Oba ekj jleew, dit kjricht daut werkjlich äwakjikjen, daut dee uk doabie bliewen, jo. Daut, wie kjikjen foaken soo negativ aun dee, na, dee wellen bloos nich. Daut stemt nich. Doa sent soone, dee sent sea väl, daut stemt woll. Oba doa sent soone, dee wellen jieren oabeiden. Oba wan du von kjlien opp nich jelieet woascht, woo sellen dee weeten? Un ekj jleew, doa brucken dee aulsoo eefach gaunz Begleitung, von dichtbie Begleitung, daut wäa doabie es un dee methalpen deit. Un fa ons Missionoa woat daut veleicht een bät väl. Dee haft soo sea väl, uk met dise Gruppen, wan hee dan rutfoaren deit, jo, un soo dan, un dee, waut hee doa aunjelieet haft, dee sent veleicht noch aul een bät fresch, jo. Daut woat sea fein sennen, wan ut de Kolonie mol mea säden, jo, wie wellen uk mol gonen, jo, dan mol vorübergehend mol eene jewesse Tiet halpen un wan met Goades halpen, jo. Un doabie bliewen, jo. Dee haben hia uk mol een Fischzucht aunjefongen, daut see aule vekomen, wiels doa kjeena doabie blift, jo. Aulsoo, fa mien Beseenen mott maun nu uk krakjt met de kjliene Kjinja, ekj saj, wan wie nu met de Kjinja aunfangen, dan well wie uk aul lieren Goades moaken, jo. Un wie sent, doa motten doabie bliewen, jo. Un wie sent Oppgowen, von kjlien aun Oppgowen äwanämen motten, Veauntwuatunk äwanämen, jo. Un ekj jleew, daut es sea väl Oabeit, uk en dem Finanziellen un aulem, jo. Mott je waut rajcht sennen, jo. Wie motten soon rajchte stoakje Kiepa woaren von, un wie haben väle Menschen aus Mets, waut de Fäichkjeiten haben, jo. Un oba ekj jleew, eent von de wichtje Punkten doafäa, om daut soo waut hia äwahaupt passieren kaun, es daut, daut mott von Gott sien Hoat komen un wie motten daut hieren kjennen, jo. Un doa es ieescht waut, waut die stoakjen deit. Es waut de profetische Wieed, waut du Un enne Städ von eene Städ kjrieech von Menschen, waut die äwahaupt nich mol kjanen deeden, nich, jo? Aulsoo, daut wia die gaunz kloa, daut Gott doa die räden deed, hee haud uk aul verhäa, oba daut wia eene groote Bestätigung doafäa. Un daut erinnat mie aun waut Paulus säd, daut en Korinta Kapitel 12, jo, de 13 un 14, doa rät hee äwa de Jeistesgowen. Un hee erwähnt gaunz besonda de Gow to profezeien. Hee sajcht, daut es eejentlich dee, waut wie daut gaunz dollste sieekjen sellen, jo. Un ekj weet, daut es hia fa väle, sent see sikj doamet onsecha äwa un sajen eejentlich, na jo, es daut nich veleicht bloos mea fa de ieeschte Apostel jewast un soo wieda. Un ekj jleew nich. Ekj jleew daut, ekj meen, wan wie ons mol werkjlich opp nenn loten, dan seenen wie gaunz kloa, daut es aula noch krakjt soo vondoag aus et dan wia. Jo. Un dise Gow von Profezeiunk es daut, waut Paulus säd, wia de gaunz wichtichste Gow von aule. Un, oba doch ha wie dee eejentlich ziemlich vernachlässigt, nich soo? Es daut dan nu eejentlich mea bloos krakjt manche besondre Menschen, waut soone Wieed kjrieen, profetische Wieed, ooda waut Wieed kjrieen von Gott, ooda sell wie eejentlich aula von Gott hieren kjennen? Jo, ekj jleew, wie sellen aula von Gott hieren kjennen, oba ekj jleew, daut es uk eene jewesse Lia, bruck wie doaropp. Ekj jleew, daut mott enne Kjoakj uk dolla jelieet woaren. Un daut de Menschen uk werkjlich hungrich doano sent, daut see wellen von Gott hieren, jo. Aulsoo daut ekj mie Tiet näm fa Gott auleen, daut ekj uk met däm auleen well sennen un eefach äwa daut Wuat eefach no meditieren un froagen, däm Heiljen Jeist eefach froagen, waut hast du mie vondoag to wiesen un soo. Un ekj hab daut soo foaken erläft, wan ekj däm bewusst sie, vondoag, ekj well eefach bloos daut doonen, waut du fa mie hast, jo. Un wiels dee mie foaken no Städen wiesen deed, wua ekj äwahaupt nich jeplont haud dän Dach. Un ekj kom doa han un doa es eene Persoon en Noot un ekj kaun fa dee bäden un wie haben soone feine jesäajende Stund, jo. Un daut es, wan wie werkjlich opp de Stemm Gottes horchen, jo. Un fa mie es daut sea wichtich, daut ekj mie Tiet näm doafäa emma un daut, doawäajen saj ekj uk emma, eensam sie ekj niemols. Ekj hab emma sea väl to doonen un de Tiet, waut ekj dan auleen sie, doa sie ekj äwent met Gott. Ekj räd äwent väl met dän un ekj bäd am aun un ekj hab uk mol daut Zungengebät jekjräajen un ekj doo sea väl daut un eefach en Woarheit un dän Jeist am aunbäden un daut es eene Stäakjunk, jo. Un daut wensch ekj mie fa aule. Jo. Doa hab ekj daut, daut es eene Gow, daut es een Dinkj fa aule. Gott siene Stemm hieren, Zungen bäden, Heilungen, Wunda, un soo wieda. Dee sent vondoag noch to haben, jo. De Froag es, woa wie Gott jleewen doafäa. Un woa wie Gott sieekjen. Un daut hee ons Läwen kaun brucken, om daut sien Wuat rutkomen kaun. Wiels waut wie hia uk wada, hia en daut Zeichnis wia, derch dise Wunda, waut Gott deed, doaderch komen soo väle Menschen toom Gloowen. Un daut es, wan wie am iernstlich sieekjen doonen, en Jebäd un am sien Wuat, un wie horchen werkjlich opp am siene Stemm, dan kaun hee ons aunleiden, dan kaun hee ons wiesen, dan kaun hee ons sajen, waut wie kjennen doonen, om een Unjascheet to moaken en onse Jesellschoft ieeschtens mol, en onse Famielje, rom ons, opp onse Oabeit. Un ekj jleew uk, daut Gott uk fa ons aus Jesellschoft groote Oabeit haft fa ons wieda rut. Mie kjemt daut foaken sea weinich väa, waut wie rutgonen doonen. Wie haben dan onse eenzelne Missionoaren un soo wieda, waut wie rutschekjen, oba ekj jleew, wie kjennen väl, väl, väl mea erreichen. Un wan wie mol werkjlich äwalajen doonen, ons gaunzet Ziel hia opp de Ieed es je Gott sien Rikj uttobreeden, nich soo? Jo, daut es nich hia bloos ons eene groote Estancia opptoarbeiden un dan daut no de Kjinja wieda to jäwen. Onse Oppgow es, Gott sien Rikj to vejratren. Un wan wie daut bloos fa ons hia soo hoolen doonen un ons hia doa jeneeten doonen, irjentwann, jo, dan kjemt Gott un sajcht, soo, nu es jenuach, nu well wie mol een bät Endrunk aunfieren, jo. Un soo, ekj wensch mie werkjlich, daut wie aus Jesellschoft kjennen doa een Stoakja woaren, daut wie aus Jesellschoft dolla oppwaken doonen to Gott sien Roop fa ons. Un doatoo mucht ekj ons vondoag rajcht Moot moaken, ons to bedeeljen, doa wua wie kjennen, doa wua wie seenen, wua wie kjennen Deel moaken, wua wie kjennen Unjascheet moaken. Aus toom Biespel soone Projekten, aus dit, wua Milch ons vondoag von aunjerät haft. Ooda veleicht haft Gott aul to lenjre Tiet to die irjent waut aundret oppem Hoat jelajcht, oba du hast Angst, een Staup to moaken. Dan mucht ekj die Moot moaken, de Angst aun Sied to lajen un eefach opp Gott to vetruen un jehuarsom to sennen opp siene Stemm. Wiels Gott es een Gott von Wunda. Un hee mucht uk de Wunda derch die doonen vondoag. Aulsoo, dankscheen, Marieke, fa daut Zeichnis. Daut es sea erbuend. Ekj jleew, wie haben aule kunt waut metpacken doaderch un oppjebut woaren, jo. Un aundre veleicht een bät onjemaklich jemoakt un neajesat un steila, jo. Un daut hop wie, daut wie daut uk aunjekjräajen haben. Aulsoo, ekj mucht die uk noch enloden, daut du met ons toop noch daut Jebäd spräakjen deist. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du een aulmajchtja Gott best. Un Herr, daut du vondoag noch emma deselwja best, waut du jistren wieescht, un du woascht emma sennen. Un Gott, wie bäden, daut du ons vejäwen deist, aus Jeselschoft, wua wie daut aul too foaken ignorieet haben, waut du noch en un derch ons muchst doonen, en ons Launt un uk wieda rut. Un soo, wie bäden, Herr, daut du ons halpen deist, onse Secht opp die to saten, onse Uaren to spitzen opp daut, waut du sajen deist. Un daut wie jehuarsom sent, endäm daut wie rutgonen doonen un Menschen daut Evangelium väaläwen doonen, Jesus. Daut wie diene Leew utbreeden doonen un daut wie die eefach jleewen doonen fa ons Launt. Daut ons Launt kaun jeheelt woaren. Herr, daut Puerto Cassel kaun jeheelt woaren. Herr Jesus, wie bäden die om dise deepe Endrunk, om disen deepen cambio doa opp dise Städ, om daut dien Nomen doaderch veharlicht woat. En Jesus sien Nomen. Amen. Amen. Dankscheen nochmol, Marieke, fa daut doabie sennen. Un uk die dankscheen, daut du die Tiet jenomen hast, ons hia auntokjikjen, veleicht to horchen. Ekj hop, daut es die uk een grooten Säajen jewast. Ekj mucht die noch enloden, ons to kontaktieren, falls du een Thema hast, wua du soo denkjst, du, mucht ekj mol äwa hieren, ooda du hast veleicht eene Persoon, waut du väaschlonen deist, wua du sajchst, dee wudd een goodet Zeichnis haben to vetalen, dan wudd wie ons doafäa freien. Kaunst eefach RCC oppsieekjen em Internet un du finjst aul de Phonenumma, roopst ons eemol aun ooda schekjst ons eene Message un wie freien ons opp jieda Hinwies uk, waut wie kjennen bäta moaken hia. Aulsoo, dankscheen fa daut doabie sennen. Gott säajen junt. Este programa fue presentado por Inverfin.